Hello everyone, hanya hai lamsogo ani ketal blogo jotonanak phongkaham tabu hingke naidi ko ani khom gulab kaisa barai tong sauka hingke tai ke jotona bokri mang naidi tabu kha bokri marke no bang suka hingke norong no ang phunuk jak tongo thanai bologo duita bar paikabo hingke tabu khai tekaisa bar sauka hingke amo rok jotona bokri gila manadi busi gila mangoi tongka amo bar khangka te marke naitongnai marke no kala naitojak suka angkhai somjono sunu kwsak ni khoire kwsak hayabe naitok suka marke no hingke amo hingke tekaisa khum tabu hingke ani parcel sopaijak ekta ang sawi maya ani parcel tongo hinoi hingke ani selasiano gebrio amo bo buhuru bo dario konoi toni kha hingke tini sopai puro siano yapari ruwai konini manui hinoi hingke nainimani nogo sumjaknai naiti hingke angkha naithokjak naidi gori bo onek sopno bo buhuru jani bo naharoi riwui rifai yango hingke mobo tabuk no sokpaio ani riba kobai no hingke mo hingke to babu ni se ani bokrani daba naharok bo online tei flipkart ni no hingke naidi bosi naithok cute ke sokpaika tabu hingke thepalai tolaio unboxing khlai tongo gamo hingke buduk hingke angkhai marke no kirikha sibu khai wngoi tongo naidi maitrang matrang hingke tabu hingke diboni maimui songnani bagui siang chengui tongkha tamoni himale ko berma bwtui songa naio alu hingke tei sejena gangla khlaiui ang bono berma bwtui songnai tini no first time tini taklai bosor ni sejena bwthai chana naio hingke chini oro hingke to bubarchi balliya taklai hingke masalia thapthailia hingke amo hingke kagi songnok ni se paisa riwui rohoro hingke chwng tini obo ni chalai sinai berma bwtui dibor kutung kutung marke no thongnai haise angkhai thokjak sugo marke no sejena bwthai rok hingke ang jesu pan chawi tongmano jeska pan ang thokjago abono hingke mamui songmani pore tei tamo khaijak norok no ang update riwui tongo no hingke tabuk ani berma bwtui se munkhai ko risum togoi kha naidi ang tamungkha diboni maimui songo akone ang rokoi tongmo se tukuya sani hingke atom sa ani buprang sala buprang jok songjot to phai ano nog bisingo habui ano holi silli phaika dul hingke marke ni jol suka hingke ang bo tabuk baira okhori haikha hingke ang manjak baikha tabuk hingke bongno seiga ang siljak baikha jotono buprang songmang naji bosi leta pada kai rika no kalimatai haike kalima haike bekhna bukunai khengjak thangka ani kakra rok se mamuli ang nog nokhori haike bongno rifrigoi hingke tabu ang borok baksa thwnggrana dul bosoro waisa se phaio aboni bagui jotono tongthokna nango haida iko logibo tongo ani bwsaibo ko ani bwsai naidi bwsuk sala hamui tongkha bini yago rang se 100 taka tong hotel se paina harani sawano hingke naidi ang bo marke no mojang suka
ani dress bai ako bai khlaiye naidi mokol sinuglia satung giring giring tabuk tamui tongo barta hingke dibor ekdom chok naidi tabuk hingke song uyango thanglai o nog nuk tongmani jagao bachi songaro thalainai borokno silnani bagui hingke komo joto nani buphang selamang hingke ano bo tlang thangka hingke amo thangka hingke tabuk silnani bagui thangna bachi tam khlai tongnai gana khachigi thalaika jotono silna bagui. Ko manjak tongo kha basui naidi maimi song tongmani manjakha yoglia omo jotono buphang manklaio basui ni bo hingke tabo angbo riui naigena bono kisa naidi bini daba rok se tuijak bo bini reaction bai wngkha naidi choljak suka hingke chwng tamoni okha thangsinai naidi sini yaphao mo sabo jani bo manjakgo naigena. Abo hingke teksa para digi thang tongo kaki songno silnani bagui tanglaino first time ang holi rok thungo omo haikhe hingke taklaino thungjago buphang songbai markheno aram nangkha agi sigla furu rogo hingke siljakya omo haikhe tabo hingke kaki no silnani bagui refrigei tolaio. Tabo hingke monai bo refrigei thangka kaki no naidi nogo se hablango silik saka doga berabui chwngma siliya haini kifili ma hailaika los ungjalai tolaika naidi jotoro. Tabo hingke silai tolai jasoko ani buphang chwla chwla kaham bai yoglia naidi ani mukhang tap tebo se marung suka borokno soliya. Iko naidi bo sang saichungno silai tongkha naidi angbo tebo sajaka tebo silai phunukdi hinui chwlabo markhe naithok bo borok bo onek kaham bwkhao kaham. Tabo hingke chwng holi thwngui akano rest khlai tongo hingke ang tabo hingke chwng holi rok thwngbai akonoi nogo thalaisana jani jani nogo hingke ani yago naidi packet kaisa tongkho holi tei rang 20 taka tongkho hingke tabo ang nogo thang akonoi tukugrana naidi ani hal bwswk kharap wngoi tongkha bokhorok rok mwkhang rok saimalia rwjak sai tongkha markheno motogoi tongkha kolok tinui ba ako bai hingke iko naidi nogo haimalani laki bo dul siljak bini mwkhango naidi.